Awe nos tabata tin un kombersashon hopi ameno ku e ehekutivonan di Wingo, aerolínea Wingo. Sigur pa nos komunidat ta un aerolínea hopi apresiá pa motibu ku e ta krea konektividat, pero e tarifanan tambe di konektividat aki ta asesibel pa nos komunidat. I nan a reafirmá tambe nan kompromiso, nan tin e intenshon tambe pa oumentá buelonan for di otro destinashon. Na e momentonan aki nan tin for di Bogotá, Medellín, Cali tambe den diferente periodo, pero nan ta evaluando y nos a haci peticion tambe pa nos cuminsa evalua locual cu ta e posibilidad di aumenta e frecuencia aki for di sea Barranquilla, for di Bucaramanga, tur esakinan ta den combersacionnan. Nos sa cu for di e angulo di nos comunidad, nos localnan mas un enfoca ariba locual cu ta aspecto di tratamentonan medico ta hopi interesante y ta hopi interesa den tin conectividad cu destinacionnan cu por duna e oferta aki di cuido medico manera un Bucaramanga, manera un Barranquilla y nos ta desea di realisa locual cu ta e conexion aki tambe atrabes di operador aki di Wingo, pero tur esakinan ta pensamentonan y tema cu nos a discuti cu ta desaroyonan sumamente positivo pa Aruba. Mi ta kere ku lokual ku a resaltá den e kòmbersashonnan aki ta e bon reputashon ku Aruba tin. Lokual ku bo por mira for di e aerolineanan, no solamente Wingo pero tambe si bo mira Avianca, Latam, Copa, pasobra Wingo ta forma parti di Copa Holding, esaki ta e operator mas grandi. Tur tin un bon impresion di Aruba, tur tin un compromiso cu Aruba y ta importante pa nos tambe ta akinan presente pa locual cu nos ta yama conserva e relacionnan aki, pasobra ta relacionnan cu Aruba, ta amigonan di Aruba, ta esnan cu ta forma parti di industria di turismo di Aruba y nos ta akinan pa hiba combersacion cu nan, pa nan tambe sinti e cariño, e calor y aprecio cu nos tin pa nan. Y locual cu nan ta haci p'e turismo di Aruba y nos tin cu realisa cu turismo ta keda nos pilar economico. Si nos pensa den terminonan di economia, un cu un ta dos y den e cuadro aki turismo ta importante, nos ta depende di dje y den e cuadro aki nos tin cu conserve y nos parti di e vision nobo ta enfoká mas ariba e lokual ku ta turismonan afluente i nos ta kere i nos ta konvensí ku Latinoamérika e posibilidatnan ku tin ta pone ku nos por logra realisá e ophetivonan ku nos tin pa turismo.